e nessuno i camion mi fa male il patto oh ecco ecco Dio Maccio provo a dare un poco da mangiare insomma a me da che magna se ti amico così ti amico se hai spazzuocono andate per la mariana poverine lui si dice si muove oscar poverine guarda che hanno paura ma sai che io abbia paura a cammin di ocar quando chiede a scappare nessuno può passare mia paura a ella io ne amo ne ho dato tante di che il bastonà una volta tante di che il bastonà e neanche quel baston normale quello la del tipo plastica ah Dio canna Dio madonna puttana noia ma tieni a vasura a via in quella parina ti stai sto e qua io maccio cosa stai parlando? ahhhh cabrono ah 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 mi vedo che mi metti ma metto mie cose ahah ma papà io maccio azzerrà che ti fai male anche se mi metto a cuore e io c'è come che ti capo io c'è ancora un po' per scendere mi devo non scommessare povere caprette scelto per scendere ho saputo a saltare ehi, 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 ehi ehi, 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 ehi ehi, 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 ehi ehi, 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 ehi ehi, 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 ehi ma dai, Dio come vuole guarda che tribunazione no, no, no io canto, vuoi mettere i ciocchi per il bianco e l'arangia si, però io non posso venire toma un bastone manco ehi, ehi, febron eccolo toma un bastone che salta questa mia fama qua è va bene va bene va bene va bene